Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman.
Dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo kay Mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Ann Canyo, Ma'am Marites Bos Calyada, Sir Jan Competente, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Huwebes. Tama, Huwebes na po. Pet sa 20 na kita kang bulan na Hunyo taon 2024. Sabayan po nindo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Mag-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 20. Yan, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Kariso mga college nagpupuo ng mag-graduara na no. Sa mga naggraduar, happy graduation. Dahil nang din daw paglingawan ng sakuyang perming togon ha, iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Sige tabi manay North sa Buske kay Canyon Diaz Cog. At check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Ansaindo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Nila Tuon. Kasabay tabi dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sendo mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang, mga kabayan, nan gusto masana po, gusto misana po, permisana po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Yan, good morning po. Huwebes na tabi, Ma'am Caramela. Kumusta? Kay Sunny Sherte. Morning tabi. Good morning, pa-shoutout na tabi kay G. Gerardo saka kay Juan Seriola. Sabi yan ni Canyon Diaz Cogs. Kumusta Webes na tabi ngunyan, Sir Jun? Matatapos na susarumbulan na bakasyon kan mga paratokdo. Kaskason so bulan kang hunyo ano? Upitya 20 na. Next week tapos na ang bulan kang hunyo. Daw ngayon ta pagbakasyon lugod kaskaso ng aldaw. Ma'am Salve Briagas sa Alcoresa, good morning. Kumusta tabi ka mo? Anan sa tuya mga riparo ngunyan tabing Webes. Dyan sa siyudad kang Tabaco sa Lunes. Petsa 24, piyesta. Piyesta, kapiestahan niyan kan siyudad din Tabaco. Kasabay iyan sa banwaan man kang Kamalig. Piyesta man dyan. Pading Macri Negrillo. Sabay ang piyesta kang Kamalig and Tabaco City. Pero sa Lunes, sa June 24, pinagdeklara po sa paaginin Proclamation number 242 na special non-working day sa siyudad kang Tabaco. Sana. Special non-working day sa siyudad sa natabi kang Tabaco. Tapiesta. Makipiyes sa tabi kita padig Macri. Ay, kaman nga nakikipista. Happy Fiesta po mga taga-Tabaco. Ano pa mga riparo tangon yan? Oy, sobra tabi sa 600,000 pesos na illegal drugs. Dako po sa bypass operation kang Tabaco PNP. Grabe na naman, adi. Ano ini, mapista sa Tabaco. Dakol ngaya kitang kalakal. Aning dakol naman nan day magturog sa pagkabanggi. Yung mga ayaw matulog ng gabi. O so, supplier po nindo na dakop. Sa pagi po kang bypass operation. Nyugon mo ya. Droga pa mo. So duwan suspect po sa panlulupig asin panggagadan sa 28 anyos so kaya 28 anyos na PWD dyan sa Uwas Albay. Dakop na tabi kan mga otoridad. Ang sarong suspect tabi pading Negrillo, pading Macri, minor de edad. Ay inay. Pangyari sa mata ko. Yun ay nisupig sasabi ta ha. So tricycle, buminaliktad matapos tabi mahagip kang tren dyan sa Kamalig Albay. Yun ay nisupig sasabi ta kang inot pa. Tamay biyahe na bagadig dyan tren, haling Naga, pasiring sa siyudad kan Legazpi, Padingid Mar. Ang problema, nagbiyahe sa naso tren sa mga safety devices. Wara lamang sa mga tinampubaga, wara man ki mga barandilya. Pag maagi na ngaya sa tren, dapat baga may barandilya yan. Mala da eh. So tricycle man, nahiling nang nagbubusina na sa tren,
at igpipirit ng gad na sumaluso pa duman sa may release country, o di naalanganin so tricycle, maatras ko ta so tricycle, halo yun kay aatras, no, bakon sinalpo country. Bata igwa pati ki pasahero, lunad na aki, sus Maria Josep talaga. Yan ang problema sa tuyang mga Pinoy, adi, pag dai po kinangyayari, dai sana. Kunya na may nangyari na naman, pera nang nagadan dyan. Poon kang magbiyahe sa tren, hali sa Naga, pasiring sa Legazpi. O pera nang nagadan. Inda na sa nakita. Yan, reactive naman kita. Bako proactive, reactive. Yan. Oy, si idol ni Pading Macre, si Vice President Sara Duterte, nag-resign na po bilang DepEd Secretary. Asin Vice Chair kang NTF o kaya LCAC. Daw ta nag-resign si idol ni Pading Macre na DepEd Secretary. Nag-resign ka sudma. Sana ngaya all, sana ngaya suday man ngaya dyan na mga nagpe-perform ka sa indang trabaho. Mag-resign naman ka mo! Maray pa ngaya si Vice President Sara nag-resign. So iba dyan da supog. Ano ngaya mag-resign? Masiramon niya ang buhay digdi. Nailing mo na yan. Oy, Pading Edmar. Pading Macre Negrillo. So mga taga-Tabaco, mga hararaning munisipyo sa 1st District of Albay, Namundo, nga tata Namundo. So sa indang paborito baga na pigkakaunan, so Jollibee, nailing ninda kasud mawarasak na. Kata ngaya tasirado na sa Jollibee Tabaco. Tapos warasak na ngaya sa mga bintana. Sarong aki biyo nagpapadag-padag naman tama Jollibee. O dahil ng Jollibee sarado na warasak na sa bintana. Maduwang dekada naman pala nini sa Tabaco. Adi. Temporary pong sarado sa Jollibee sa Tabaco, magkakaigwad na ki-renovation. Ano nga ya kayo ni? Di kita maka-Jollibee. Sabi ni Pading Edmar, Tino ang dapat titihin tanangyari. So, nasalpok so tricycle country. Sisay kaya, Tino ang dapat titihin sa nangyari. May mga iba na naman na fight si Pading Edmar. May mga iba ka na naman na naaram. Gariso aki baga na, Tino ang dapat titihin sa nangyari. Ay inda. Ako pag ako na supira ko sa loto, ma-resign naman ako, sabi ni Sir John. BP Sara nag-resign na, pero naman nag-resign as Vice President kang Pilipinas ha. Siya man po giraray ang Vice Presidente kang Pilipinas. Yo. Tino ang dapat titihin. Iya nga nga po ta, Tino ang dapat titihin na naman. Tamay nangyari. Maringata din nagkatirigbak. Latunta naman sana kung may magkatirigbak. Saka naman ka mo dyan magpurulok-pulok. Kaisi na nga paanong nagbubusina na sutrin, dahil paminawarara. Ay hinda. Ma'am Gina Malaginyo, Cavite, good morning tabi. Tino ang dapat titihin. Oy, so mga mahilig po sa Jollibee, sarado po sa Jollibee sa Tabaco ha.
ang sabi, ma-renovate da, tanganing mapagayon pa. Ta, medyo dekada na, 2 dekada na pala ng tabako, in Jollibee Tobacco. Pero igwa dyan ki Jollibee Tobacco, so gari na sa rolling store sana di, o dyan sa may gilid ka na City Hall kan tabako. Pwede ka mo dyan take out sana. Pero kung dine ka mo, waras dingid bar. So paborito mo dumanan kang inom. Ng ano ang nangyari digdi? Sabi ni Sir Javier, kay ikaw kuda ang Jollibee. Basta ayos ang databi si Javier. Kasod magrabi so nag-usyoso ta. So, Jollibee, warasak na sa mga bintana. Ay, Diyos ko, nasa na Adan Eva Jr. Nailing mo ito. Adan Eva Jr. So, Jollibee dyan sa tabako, sa sigabi nyo. Nailing mo ito. Ika ngaya bosa. Ano ngaya? Pigbubuha mo ako. Ano ngayang nahiling ko? Nahiling mo na ngayang buta ako? Mga nailing ya sa mo. Nahiling mo na ngaya akong buta. Tapos ngaya, puton mo kung nahiling ko. Nahiling mo. Sorry na, boss. Sorry na. Nahiling mo na ngayang buta ako. Puton mo nahiling ko. Oy, pasensya, nagpuputol-putolan sa tuyang signal. Mamanita Aquino, good morning. Ayan tabi, mga tugangan, mga re-reparon, tangon niya na webis ha. Igisalaw kan sa tuyang programa. Siyempre, mga tugang. Alas 7:24 na. Sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamo na tabi mga tugangan sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asing Ripa. Siyempre mga tugang, yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm boarding house, yaon dyan, MBY Dormitory. Yan, kay Madam Maylin, ingat tabi, perme. Maray na aga po, ohayo gozaimasu. Siyempre ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Renier Burse, kan syudad ng Tabaco. Siyempre yaon man po dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahut, Mayor si Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Diyan po yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa waiting. Ayan tabi mga tugangan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po.
Pa-shoutout na tabi kay bayaw na Erwin Sikatin. Busy sa kaka-ML. Sa Tabak Festival tabi, Sir John, sa Tabako, igwa ki tournament kang ML. Pa-intron mo si bayaw mo. Yo. O gari tabi pa ding Edmar, maabot sa Tabaco City ngunya na aldaw si Idol Tabaga, si Efren Tanda Reyes. No. Ano? Efren Tanda Reyes. Nagkapararapon manindong bata na, tabata pa ya. Si Efren Tanda Reyes maabot sa Tabaco, taigwa pa lang dyan ki 9 balls sa tournament ang Tabak Festival. Bisita si Efren Tanda Reyes. Maabot sa Tabaco. Gariyaon na nga ni sa airport. Kundi ako tabi na pasumakangino, tindasan na kung may Efren Tanda Reyes na namidbida. Bako tabi Coach Monil Calyos, dapat ang namidbidan dyan si Manny Mox Sulbutana. Sa bilyar. Takang high school ako, sige akong bilyar. Bako so grade ko kahit kang high school ako, puro 75. Pasang awa. No. Pero dahil man ako nabagsa. Kang ino talaga, pag maluya ka sa klase, tapos sige mo ang luho, sige mo ang absent, yan, makuha mo, yan ang grade mo. Pero ngunyan tabi pa ding Edmar, iba na ang pahit ngunyan, Sir John. Iba na baga. Suday nakakabasa, suday susiging absent, sumaluya sa klase, igwa pa ki honor. Yogon mo yan, suday nakakabasa, susigi ang absent, sumaluya sa klase, igwa pa ki honor. Yan ang ngunyan. No. Ang namaster mo ngaya pa di iba man ang ibang klaseng tumbok ang pigpa-practice mo. Aram ani Ma'am Tet Cardosa, kang high school kami, sige akong tumbok. Kaya lang tabi Ma'am Tet, iba man bagaso na tumbok ko. No. Good morning tabi Zay mo. Silmarie Akin, pabati na tabi sa mga tagalabnig kay Chanor Capos. Good morning kay Chued. Ini si Silmarie Akin, hindi kanya. No. Gustuhon ko daw ang apelyidong kanya. Gustuhon ko tabi ang apelyidong kanya, tapag inapod ka ngaya Manny Mox Akin. No. Matinding apelyido tabi Ma'am Tet ade. Ay magayon bag apelyidong kanya. Kinapod ka Akin. Ayo. Gusto ko daw magkapelyidong kanya. No. Ay inda. Agari atyan ha, atyan tabi Ma'am Ambi Bungalbal, yaon si Efren Tanda Reyes dyan sa Siyudad Cantabaco. Igwangon niyang ki-tournament dyan. So 10 balls sa bilyar yan, 10 balls tournament. So mga maurag magtumbok. Kaya lang iba man natumbok ang arami ni Pading Edmar. No. Sige tabi mga togang alas 7:32 na.
Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon ta mo na daw tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kang panahon ha. Permitang pag-aramon ta kaipuhan ini kan mga paraoma and syempre nganing magkapag-antisipar tabi kita. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Good morning. Magandang araw po sa atin lahat. Narito ang ating weather update. Ngayong araw, makakaranas po ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa mga lalawigan po ng Palawan, Occidental Mindoro at Romblon. Samantala po itong lalabi pong bahagi po ng Luzon, kasama po ang Metro Manila, ay ngayong araw makakaranas po ng bahagyang maulap, lalo po sa bandang umaga. Pero sa lalabing bahagi po ng ngayong araw, asama po ang magiging maulap ang papurin na may kasamang isolated na mga pag-ulan o thunderstorm. Dapat tayo sa lalabing bahagi po ng ating bansa. Itong Central Visayas at itong Western Visayas, kasama na rin po itong buong Mindanao, ay makakaranas po ng maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Samantala, ang Eastern Visayas ay magiging makakaranas ng fair weather pero may tsansa pa rin ng mga isolated na pag-ulan. Paalala po sa mga kababayan po natin, mag-ingat pa rin tayo dahil sa mga pag-uulan na posibleng magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. Kasalukuyan, itong southwest monsoon ay naapektuhan itong kalurang bahagi po mula sa Southern Luzon hanggang po dito sa bandang Mindanao. Bukas, may epekto pa rin ang southwest monsoon doon naman po sa may western section ng Southern Luzon at ng Visayas. At magpapatuloy po yan sa araw po ng Sabado. Ngayon hanggang Sabado, wala po tayong inaasang mabubuo na low pressure area o bagyo sa loob po ng ating Philippine Area of Responsibility. Bukas, aasahan po ang mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Palawan, Occidental Mindoro, kasama na rin po ang Romblon at Western Visayas. Sa araw po ng Sabado, may tsansa pa rin po ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Doon pa rin po sa lugar sa Palawan, Occidental Mindoro, Romblon at Western Visayas. Ang araw pong sisikat sa ganap pong 5:28 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap ng 6:27 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po sa Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Abagat manggiraray. Pero yun na nga niyan kaipuhan kang sa tuyang mga tugang na mga parauma ang tubig. Medyo day pa kita digdipig ura na maray sa probinsya kang Albay. Pero kasubang gigarin nag-uran tabi Ma'am Selmarie Akin, Ma'am Nits Casquejo, good morning kay Chaisting. Chaisting! Good morning tabi sa imo Chaisting. Sa Balsa, good morning. Sabi ni Ma'am Selmarie, kapil po ako, Sir Mox, naging kanya. Kaapil. Kapil da siya. Nagi siyang akin. Yugon mo yan. Yodi. Nag-apil. Tapos naging akin. Yodi. Nag-apil. Naging akin.
Daw ako kung pwede man. Sige. Sige tabi mga tugang ha, ma-break mo na kita alas 7:37 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Day mag-arali tad pag-irestoryahan ta, arin ang inuton ta. So Jollibee, tadakol kasud maso namundo dyan sa Tabaco and sa mga kataraning na munisipyo, iyo bagang pinakasentro kang First District. Saan pa may Jollibee sa First District? Rama, Tabaco man sana. Iyo. O Tabaco. Sarado na so Jollibee sa Tabaco. Pwedeng may mamorala kining mga aki. Pero igwa ki take out. May mababakalan. May Jollibee manggirari sa Tabaco pero bako so dine in. Iyo. Pagurulayan ta iyan and ang petsa 24 sa Lunes pig nagdeklarar pong special non-working day sa Tabaco sana, tama piyesta. Iyo, asin iba pang mga pag-restoryahan ta sa pagbabalik po kang programa. Commercial tabi mo na kita, mga tugang mga kabayan. Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
ni Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:42 ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Siring man po ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbang. Kasabay taman si City Councilor Riner Burse kang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Yan tabi ang satuyang mga katuwang. Thank you. Balik po si Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita ni na Webes na petsa 20 kang Hunyo, taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigahlata? Pait na tabi kita pading Idmarta, baka paiton pagkang iba. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Alas 7:44 tabi, mga tugang mga kabayan ang satuyang Philippine Standard Time. Pading Makri, kumusta ka na? Okay na so resita mo. Sabi ni Geraldine, baka ngaya napasala so pagresita. Ang kaipuhan ngaya 12 volts. Ang nalag sa resita 6 volts. Iyo. Kaya dahil nadipisilan maghanap si Pading Makri kang sayang medisina. Naayos na siguro. Saro pala ng doktor nindo kasi si Mrs. Nobora. Iyo. Duman man pala sa doktor mo, nagpapacheck up. Kaya aputong ko daw ngaya. Okay, sige, padipait sa na ha. Okay. Kasud mga tugang napaagi kita diyan sa sentro kan syudad nin Tabaco. By the way, inotontado palan mo na ining deklarasyon. May pig-post mga tugang si Mayor Crisel sa sayang Facebook account na sa June 24, 2024 is a special non-working day in Tabaco City only. Yeah? Sa siyudad sa natabi Tabaco. Ang special non-working day, base po yan sa Proclamation number 242. Yeah? Declaring June 24 a special non-working day in the city of Tabaco, province of Albay. Yo, so ibig sabihin, Ma'am Nits, Chaisting, daing trabaho sa gobyerno, pero sa pribado igwa. Yo, special non-working day sa Tabaco. Piyesta tabi pading Idmar. Perte! Fiesta. Siguraduhin sa natabi nindo na sulaogan nindong piestahan bako karinderiya. Baka malaogan nindo tabi mamambi bungalbal karinderiya pagkatapos pagkakanindo singilon ka mo. Sabi mo nga yan, Mr. Hulbutana, piyesta libre. Ito pala nalaogan, karinderiya, kaya pakakakaan, pigsingil. Bata sige mas nasulatag kang waitress ngaya. Ano ngaya sira mo? Iyan na karne. Ayan, luwagi. Ano ngaya, ma-dessert ka? Ano yan dyan? Lichiplan, bokosala. Luwagi.
luwagan mo. Ne. Pagkakaon, tsanor, siningil. Unin na ngaya subayadan mo. Aw na iling mo, piyesta baga ngaya. Kaisi ngayang agda, maloko mo, piyesta magbayad. Ayo. Sige ha. Okay, kasud balikan ta sa istorya ta. Nag-usyoso pati ako tabi tsanor ta. Ang mga aki baga, gari parte na kang buhay kan mga Pilipino na mga aki, yang Jollibee, sudo ako nga nin chikiting, mga batang Jollibee iyan. Ang ganun yan. So, matu ako tabi pa ding Idmar, ang paborito ka andyan burger steak. Ngunyan baga dyan sa Jollibee, pag medyo ibablo yan nagsiserve dyan. So sauce baga kang burger steak. Iba man ang sauce kang burger steak, iba man sauce kang sa chicken. Dahil mo madaya aki ko dyan kang sauce kang burger steak. Pag bako sauce kang burger steak, ang ilinaag naman sa burger steak na tig-order niya, nananamitan niya yan. Bako ngaya ini daddy ngaya ang sauce kang burger steak. So sauce ngaya ini kang chicken. Di binali ko duman. Binali ko. Dinagitan kang supervisor. Nagutik pa. At ngaya sauce ngaya yan kang naaraman kang supervisor. Mauti ka pa ngaya. Uto. Nananamitan kang aki. Namit kang aki. Aram-aram ni Regina tabi. Tsanor. Kung ipauli iyan, pabalik iyan ta. Habo niya ka ito. Ayan ang mga batang Jollibee talagang aram-aram ninda maski dayaon mo sa sauce. Parehas man sana sa kulor, parehas pero iba man sunamit kang sauce kang burger steak, iba man sauce kang sa chicken. O yan, mga aki, ilinganan nindo. Sobra na pala niya na 2 dekada dyan sa tabako. Hay nito. 2 dekada na. Sobrang 2 dekada na. Nagpuon iyan kang December 30, 2001. Tama? 2001. Diyan kompetente. Kami nga ni idol ni Aruba, makaon ko kami sa Jollibee. Sarado pala. Sarado na tabi dyan ta. Ang sabi, magkakaigwaki renovation. So istorya kan Jollibee dyan sa tabako sa Siga Avenue, nilaag palan iyan kang December 30, 2001. Dyan iyan tabi sa Siga Avenue. So sobrang 2 dekada naman hanggat. 20 taon. So haloy naman hanggat palan. In the early 2010, iyan primerong major renovation. So, ngunyan, 23 anyos na ang Jollibee Tabako, kaya kay po na databi king renovation. Magkakaigwa po ki renovation ang Jollibee Tabako. Iyan napigapod na Jollibee Tabako 442 will undergo renovation starting June 17, 2024. Ngunyan, pwede man databi ka mo dyan, magbisita sa saindang Jollibee on Wheels. Food truck. Igwa man giraray, kay Jollibee on Wheels, food truck na yaon dyan sa Rizal Street, Tabako City. Sa gilid sa natabi iyan kang City Hall kang Tabako. Dyan sa may basketballan baga. O dyan sa kataning mismo yan kang City Hall, yaon dyan sa indang Jollibee on Wheels. Dyan sa Tabako. Kaya sa mga paraan tabay ta na mga taga First District na bako minaluya tabi classmate Edwin Sistina ang buhay pag di nakakaakaon ki Jollibee. Na parte na bagay ni kang buhay kan mga Pilipino. Ang Jollibee.
Mala nga ni sa ibang nasyon, iguanan Jollibee. Yo, apo to nindo maski si Say na aki. Day nanggad bidbid o kaya day nanggad day pwedeng mamidbid si Jollibee. Kan mga kaakian. Kaya namundo sa mga kasud nakahiling kan Jollibee dyan sa Siga Avenue, pati man nga ako nabigla. Ano nangyari digdi? Tagariti na maangki ipo-ipo. Gari baga so binumba. Warasak susalming. Warasak na sulaw kan Jollibee. Dakulo so naghihirling nga. Ano tamay dyan? Ito palan, may renovation na gigibuhon. Tagari naman ang baga binagyo sa Jollibee. Tapata naipit man sana yan kan surunudan baga dyan sa mga fast food. Dyan sa Siga Avenue, magkakaigwa databi ki renovation. Di, paano ka ini? Pwede siya nang mag-take out siguro. Duman po sa Jollibee on Wheels. Ikaw manggararay sa tabako. Tabata, ang tabako bagay ang gari sentro kang First District. Tabako lang ang may Jollibee ade. Bako? Dahil man sa tiwi. Ikaw sa tiwi Jollibee? Wala man. Sa Malinaw dahil malilipot dahil man. O sa Santo Domingo, wala man. Santo Domingo gari kong Jollibee ade. Ikaw tabi sa Santo Domingo Jollibee? Gari ko sa Santo Domingo. Ini siya ng First District, ining Tiwi, Malinaw, Tabako, Malilipot, Bakakay. Di madyaran sa Tabako, mabakal ki Jollibee. Dumana mo nakamuha sa Jollibee on Wheels. Diyan niyan sa gilid kang Tabako City Hall. Naka-standby. Dahil talang aram kung 24/7 ang operation kaya. Igwa manggiraray na mambabakalan pero dahil po ki dine-in. Puro take out. Di bakal ka mo take out. Dumana sa nanindo kaunon sa harong nindo. So pagkatapos kang renovation kaya, mas magayon, asin mas mahiwas, mas dakula na Jollibee Tabako an sa indong madudumanana dyan sa syudad kang Tabako. Di mag-iribi. So sige ibi kasod mairaklamang ako. Saan na nga kita ma-Jollibee? So aki biyo nagpadag. Digdi nga kita atabo ko nga dyan gusto ko digdi. Irak man. Di igwa manggiraray pero day nagkiday ni na take out siguro sana yan dyan. So Jollibee on Wheels. So Pading Edmar, good morning tabi. Kay Pading Nico, good morning. Yaon man si Pading Nico. Madali na matapos so schooling ni Pading Nico. Makulog sa payo. May midbid ako kayan tabi Pading Nico. Nakasabay ko sa Raati. Susaro kong kay Riba kasabay niya sa room. Nag-iikot baga kami digi sa Bicol region. So may mga may ROTC. So evaluation baga. So annual administrative tactical inspection. So GSC kay Riba may na timing na suka iba niya sa room. So nagtutruso baga. Nagtutruso, mag-aga, nagtutruso. So, nagpapaandar baga tabi Pading Nico kang Chinso. Pabati po sa roommate ko pade si Lieutenant Colonel Bergunya. Taga-Digdian pa di sa Bicol. Si Lieutenant Colonel Bergunya. Bergunya mga taga Bicol yan eh. Sabi kan pag-iriba si Lieutenant Colonel man ito. Sabi sa kuya ngaya Sir Manny, pwede na ngaya ako makapasa sa GSC. Bakit ka ako sir? Kasi alam ko pag nag-GSC ako walang tulugan.
O di, kasubanggi ngaya, dahil ngaya talagang tururugan, tamay nagtutruso doon sa... May nagtutruso na. Yung ko yun, dahil pinaturog. Dahil pinaturog, so, pag iriba, tamay nagtutruso. Pag may kairiba ka kayang pading niko, pwede ka nang mag-GSC. Tadaying tururugan ang GSC. Pag nag-GSC ka, taga-Pagadian. Uy, magandang umaga po, Sir Lieutenant Colonel Bergonya, taga-Pagadian City. Sige, good luck sa Indo. Madali na siguro yan, mga perambulan na sana, patapos na kamo dyan. Nainot pa lang sa Indo si so pigsabi ko sa imo tabi pading niko si Lieutenant Colonel Gerard Saldo. Nainot pa lang sa Indo. Naka-GSC na pa lang siya. Kaya yaon dyan sa CMO Batalyon. Siya ang Deputy XO. XO ba ang tawag dyan? XO ni Colonel Danyas. O dyan sa Kaagapay. Nainot pa lang si El Ticol sa kuyang barkada man na snappy. Si Sir Idol Gerard. Sir Gerard. Sige. Sunod na si Pading Nico Kayang. Mabalik na sa Bicol. Sunod si Pading Idmarman. Yan. Walang tulugan pag nag-GSC. Kaya sabi ko itong kay pwede na ako, Sir Manny, ngayang mag-GSC. Bakit, sir? Walang tulugan kagabi. Dahil nangiturog to, ikuyugon mo so kaya riba bisaro. Garin lang gadso nagtutruso. Sus bariya, dahil ka man nang paturugon talaga. Maski mainot ka magturog, pag ito nagpuo nagkitruso, sus Maria Joseph, anong pigpuputol mo dyan? Gari sinturing kahoy ang tigpuputol na halo yun ang hagog. Bata nagkakambyo mambaga pag naghahagong pading niko. Gari so nagkakambyo baga sumotor. Maray ko ya janta dai nagligid si Ate Aruba. Ta dai naka-Jollibee. Maray ta dai nagkurusay-kusay si Ma'am Aruba manangga dadi. Bako kumpleto ang buhay kansarong Pinoy pag dahil nakaka-Jollibee. Baka iba yung hindi nagpatulog. Naramdaman ko lamang pading niko so ibahan kitan dawa. Ang nagkaturog sa hotel so nagkaturog sa hotel, naka-aircon, so bag mo man sana. Pading niko. Iyugod mo yan, na nagkaturog sa hotel, so bag mo sana. So tawo, wara. No. Wait, ito. Ayun na. Oy, Sis Mati, good morning tabi, Sis Mati Maranyo. Miss ko na ang Jollibee. Baysa na pagbalik mo bag, ay day pa, mga perambulan baga yan, ang renovation kaya. Kaulog si Sir Nico. Padi? Ang nagpalipot sa hotel, so bag niya. So tawo wara. Padi mauli na kita tao, to na subar ko, bayaan ka na. Aga na pala nito, padi. Padi, maliwanag na. Mapasiring ka pa sa katanduan, is. Iyo. Sus, maliwanag naman ang... Subag ko, huto sa hotel, turog. Ay, inda. Makonsuelo, adi. Yan ang mga magayon na mga alaala. Alaala ng nakalipas. Maugma. Yan ang magayon. At least may istorya. Sana pagbalik ka garari tabi pa di ata habang yaon pa kita di nag-iribanan giraray kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Alas 8:08 na tabi, maugmaon si Pading Nico. Iganap ka ni Gary Mapail na si Pading Robert na retirement. Siguro pigalat na sa naso full pledge niya ta Gary ngayon mapagal na padi. Si Pading Robert Gary Mapail naman pero pigalat na sa naso sayang promotion. Pag nagbaba ito, Gary matatanglay naman si Padi. Ma-retire na ngayon ako, Padi. Malog na sa na ngayon ako sa politika. Kuanta ka ngayon, Pading alalay. Kuanta ka ngayang administrador. Ko administrador kang arin. Kan sa kuyang manukan. Pundoy ako kan mga administrador kang manukan mo na gusto mo ya kung pirilayong ko antab gibuhong ko adobuhong ko Yo. Sige, alas 8:03 na tabi. Break muna kita ha. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Iyo padi aki unon pa baga dugay na. So ipadagos niyan serbisyo niya sa politiko naman. Nga ni makapagserbi dyan sa banwaan kang malinaw. Pwede hun baga. Nakiunon pang maray. Mas effective kaya sa mga leader. So, tatao sa leadership, tatao may leadership. And dapat so may kamay na bakal. Kasi sa sarong lugar, pag maluyang bot mo, bako ka maisog, saro yan sa nagiging bagulbulik ang progreso. Dahil grabe ang kontinuar mo. Nga sa mga retired AFP, retired police, na naging politiko nga, mga magayon, nga sa Bagyo. Si bakong general, si mayor dyan, so general, nga magayon. So dapat arog kayan ang nagiging leader. Sa mga nag-retire, pwede yan. May pagkasabot lamang. Dahil kayang sindakon. Kung si Sayman dyan. Ang iba, takuton sa naso mayor na, pumakaray ka ngaya mayor, dahil mo kami pagputulan kitubig ta, dakula ngayang pamilya mi, dakulon subayadaan. Dahil nga pagputuli ang tabata, dakula ang pamilya kaan. Dahil kita kan ibuto, ay tapos kita kaan. Tapos kaan ang serbisyo mo sa banwaan. Dahil kamugtakan, irakman. Balik po muna ang programa. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Balik na tabi kita mga tugang sa programa 12 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City Open for Transient po sinda. Madali unsa na iyan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kay ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw Albay. Siyempre sa Capos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa poblasyon Malinaw Albay. Kay Boss Bob, thank you. Diyan ka mo magtaya sa Lotto ha, bako tabi sa waiting. Sige mga tugang, balik na kita sa programa. Ako mapogirarian sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Nganyang pungal daw kita ni Webes na petsa 20 kang Hunyo taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan na alas 9. Kaya doro-diretso na tabi kita. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, kasuod dakulso mga naguna-una naman nata nga yata nag-resign bilang DepEd Secretary si Vice President Sara Duterte. Nata nga yata nag-resign. Dahil man ki rason na pigtao si Vice President Sara Duterte na kung nata nag-resign siya bilang DepEd Secretary. Kasud mga tugang, officialmente na pong nag-resign si Vice President Sara Duterte as Secretary of Department of Education. So, and Vice Chairperson kang NTF LCAC, ELCAC, effective po 19 July 2024. So dahil man ki pigsabing rason kung nata nag-resign, pero ang sabi digdi, she will continue to serve as Vice President. Dahil man po nag-resign sa pagka-Vice Presidente. Siya man po giraray ang Vice Presidente kang Republic of the Philippines. Nag-resign sana siya duman sa bilang Secretary kang Department of Education. So, lingon ta sa mga maabot na panahon kung ano naging dahilan ta sa ngunyan dahil man kipig sasabi. Sana nga yaso iba maging atrogon man si Vice President Sara, lalo na nga yaso dahil man nga nagtatrabaho talaga. Mag-resign na kamo, masupog kamo. Sabi digdi ni Vice President Sara, mga kababayan, ang aking pagbitiw ay hindi lula ng kahinaan. Hindi dala ng malasakit para po sa ating mga guro at kabataang Pilipino. Bagamat hindi ako magpatuloy o kaya magpapatuloy na mamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itaguyod ang kalidad ng edukasyon
na nararapat po para po sa mga Pilipino. Yan ang sabi ni Vice President Sara Duterte. Ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng malasakit para po sa ating mga guro at kabataang Pilipino. Medyo hiraro madi. Pero mga maabot na panahon, mga tugang, maraman-taman sa nayan kung natata, nag-resign siya bilang DepEd Secretary. Ngunyan, day pa yan. Day pa yan. Day pa yan. Day pa yan. Pero mga maabot na panahon, may maluwas dyan, may maluwas. Nga nag-resign siya. Bako man nga day niya kaya. Day man po kirason ko nata. Diretso niya man iyan. Kundi inakseptar naman po yan kang Malacanang. Ngunyan, mahanap naman kikapalit na magiging DepEd Secretary ang satuyang presidente. So kasudma yan. Breaking news kasudma na hapon. Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Breaking news, si Vice President Sara Duterte nag-resign na po bilang Secretary kang Department of Education. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Duman daw kita tabi mga tugang ta may pigpaluwas na kaini sa social media. So nangyari pong aksidente kang sarong tricycle sa tren. Diyan po yan sa barangay Talabong o Taladong. Diyan po sa Kamalig, Albay. Nailing na nindo so nabangga. Dahil man talaga total minting so nasa pulnanggad na napuruhan. Gari na side sweep sana. Side swipe. Kang tren so pampasayarong tricycle. Bata may lunad na aki. Iling baga naman sa video na pigpapaluwas dyan sa social media. Ang tren baga sige sa naman agad ang busina. Mala kang arin ito so nag-cover kami kaiyan. So pag test drive kaiyan, kang tren hali kami dyan sa Tutuban sa Metro Manila, pasiring sa Bicol. So pimirong test drive kaiyan. Nakasabay ako dyan sa coverage. Igapot mi so driver. Igapot mi tig isyu so mi ang driver pa lang kang tren. Bako man driver's license ang kapot. Ano tabi ang lisensya mo sa LTO man? Kung man pala, mamaruba. Eligibility man pala. So career ano yan? Dapat may eligibility ka. Dahil man dyan kay po nyo, so driver's license, iba man pala. Yung tigapot mi so, ano po, sa indo, piloto, driver. Igapot mi, ano ang pinaka-primero na importantehon sa tren? Ano ang pinaka-importantehon sa tren habang nagbabiyahe? Sabi kang driver o piloto. Nalingawan ko sa pagkasabi niya kung anong apod kang driver o piloto. Arog kaya. Ang importantehon pala sa tren, yung busina. Bako sa hindi importantehon, suprino. Ang autobaga ngaya. Ang importante yun, prino. Tapag day ka nakaprino, talagang makakabangga ka. Sa tren, ang pinaka-importante yun databi, busina. Busina.
Takunday ngayang busina ang tren, dahil pwedeng magbiyahe. Dahil da pwedeng magbiyahe ang tren pag daing busina. Yun ang importante yun, busina. Sabi kan sa Romeng pag-iriba, maski nga Sir Daim Prino, pwede magbiyahe, basta may busina. Importante yun, tabi, Ma'am Mary Grace Caudilla, busina. Takunday mananggad na busina, dakol na maliligis, dakol maaksidente ang tren. O yan nga ni, may busina na may naaksidente pa kasudma dyan sa Kamalig. Harayoon pa so tren, sige na so busina, so tricycle man, tigpipirit pang bumalyo duman sa release kan tren. O nahiling duman sa video na naalanganin so tricycle. Gari nakalaog na so inuta na parte kang guma niya, dumantabi Sir Bob sa release. Harani na so tren, tiga-atras niya ko ta so tricycle niya. Nataranta na gari so driver, dahil na nagad na atras so tricycle, taday man baga ki kambyong paatras ang tricycle. Baka, ora man baga ki kambyong paatras ang tricycle. Kay puhan, mababa so driver, iusul mo paatras. Siguro, so driver kan tricycle, nataranta naman, pig papaatras niya so sayan tricycle, yaon na so tren. Nasalpok sa gilid so tricycle and buminalintok baga so tricycle and nagtarapok so mga pasahero. Ngunyan, uni natabi Sir Art. Sir Art Gomez. Tino ang dapat titihin sa nangyaring ito. Tino ang dapat titihin sa nangyari dyan po sa Kamalig. Pira natabi ang puon ka nagbabiyahe sa tren dyan sa Legazpi Tunaga, vice versa Tunaga. Pira natabi ang naaksidente puon kang nagbalik sa biyahe dyan. Gari sa may parting ginubatan, may nagadana dyan. Pira natabi ang nagadaan. Kasudma, irak ng Diyos, tagari nagkarulugadan sana. Nakatapok sa mga pasahero kan tricycle. Tagari nasagidan sana. Siguro nataranta nga ni so driver kan tricycle, tiga atras niya, kaya lang dahil man siya nagluwas sa tricycle. Tigtukod sa nagari kang bitis, so dahil man nag-atras sa tricycle, yaw na sa tren. Ang apot, ngunyan, tino ang dapat titihin. Sisay ang dapat basulo na naman. Sa arog kaya. Digdi kaya sa Pilipinas kung mahal, kita reactive kitang maray. Bako kita proactive. Tao nagpun baga iyan na biyahe kang tren na iyan. Ang primerong rinaguso kayan so mga linya kang kuryente. Nag-clearing na. Pagbiyahe, sarabitan so mga drop wire kan mga harong. Iyan ang problema ta. Ngunyan ta may na-aksidente na naman, bata, inta ko lang kung parte siguro kang safety kang biyahe kang tren, ano daw kung di ba dapat kang inot igwayang ki mga barandilya na ibaba su barandilya tanganing deki may magbalyo na mga motorista pag madali na su tren, yaon na su tren, nagbubusina na. Ibaba baga sugari barandilya na bakal. Nganing day na kimay magpipirit pa. Kaya ugaring na mga Pinoy adi. Tarayo pa man nga sa tren. Maringay kini bumalyo na. Nataday, ang tren day mo pwedeng basta-basta mapapundo yan. Nibres. Day mo man ang tren basta-basta mapapundo. Bako man ang Karabaw. Bako.
Ang Carabao, pag sinabi mong, pundo. Bako man yung Carabao ang tren. Ang tren mapundo, harayuong pa minapundo yan. Sunakauron mi nga ni, ang pinaka-importantihon sa tren, busina. Bako man prino. Bako. Maray pa ang barko. Ang barko, igwang angkla. May angkla. Good morning, Tabi Sir Mox. Matindi ang namamati ang tadigdi sa Albay na brown out. Iyon na baga. Ay, man kitang magi ni Buyi. Ay, man kitang magi ni Bu, kundi magbayad. Maski palabo ang singil. Maski puro palsok, maski nagkakarot ng satuyang mga appliances, dahil kita kimagi ni Bu, kundi magbayad. Araw kita kandigi sa probinsya kang Albay. Balikan taso tren. Sisay dapat ang basulon. Masabi so tren. Bako mi ngayon sala na ising agihan mi ngayon ini. Nga ta nagpipirit nga kamo dyan na malusot pa kamo. Nayao na kami. Di ba? Salaon nindo ngayon so tren ta ngayon tamakas kasudalagan. Good morning, Idol. Dapat bakuran ang release. So iba, pigigibong garahian so release. Pigagakudan kimanok. Bako, unisan ako ta sa mga pigbabalyuhan kan mga motorista. Tagari igwa yan na dapat may barandilya bagayan, may ibaba para de magpirit ta sa mga motorista na bumalyo. Kasi tricycle nahiling man sa mga video, nahiling duman sa CCTV na nadadangog na nagbubusina na sa tren, harayuon pa. Kundi nagpipirit sa motor, sa tricycle na makabalyo duman sa release, naalanganin. Indaga rin na palsok sa makina, napundo sa pag-andar kang tricycle, kaya ang ginibo, imbis na makadiretso, dahil napundo sa makina kang motor, tapos kang napundo, garinagoong siya duman sa release, so inutan na rueda niya, sa inutan, tiga atras niya, dahil nakaya, nataranta na siguro, taday man atras baga ang motor, di tigtotokod niya masa nakutaan na kang bitis niya, kaya lang dahil nagad uminatras, to na sinapul na. Maringan, ito din natumbok. Takong natumbok ng gad kan tren, inda. Tapos siyempre, pag natumbok ka kan tren, guguyudon ka. Guguyudon ka kan tren, turo diretso ka dumang hanggang sa inka ipundo. Yung tricycle, Tabi Sir Mox, ang dapat basulon. Saro yan. Stop, look, and listen baga. Pero, dapat maglaag talaga nin plugman. Yan, saro pa yan. Ang gari SOP man Tabi yan, adi. Na maglaag ki plugman, ang management kan tren. Sa German, may kudal ang release kan tren. Dahil man ang kaya gari Tabi digdi Sir Art sa Pilipinas na kudalon ang tren, ay ang agyan kan tren. Harabason man sa nang kudal. Harabason man sa na yan. Kundi, yung PNR, dapat igwa dyan mananggad ki plugman, o kaya barandilya baga, mas kilagan sinindong king kawayan, kung dahil nindo kaya tubo, laga nindo ki kawayan, ibaba na nindo pag may maagi na ang tren. May tao dapat ang management kang PNR dyan. May mga madunong talagang motorista, yan ang problema ta. Bata nang nahiling ng yaon na so tren, pipiriton pa. Di ba? Maringanit na dahil siguro ki natigbak. Kasudma. Marita dahil ki natigbak. Paano? Sir Masi, paano kung may natigbak na naman? Hinay ko po. Maswerte kami dyan sa First District ang Albay. Taday nag-agi dyan ang train. Yan, ang medyo masilimot. So, tig-agihan kan train.
Ta talagang problema yan, maging sumanga aki dyan nindo pag nagkakarawat, nako, dahil nindo pag para pabaya-bayaan so sa indong mga aki, dahil nindo aram mo to sa release country nagkakarawat. Nagkakarawat. Tad na arama na sana nindo so aki naligis na country. Di ba? Yun yan ang problema. So, SOP na bagakutan na yan. Na dapat bago ka dyan magbalyo. Kung disiplinado sa driver, kang tricycle, disiplinado ang driver kang mga bihikulo, aram na ninda, di ko mangyayari yan. Pero kung talagang may problema sa mga driver ta, mga sutil, yan ang mangyayari sa indo. Kung bako ka mo magkatirigbak, ralapo ka mo, rurungas ka mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano ang dapat gibuhon? Pwede so alimbawa, susanggunian bayan kang mga pigagihan kan tren, magpasar nin resolusyon, i-address duman sa PNR, na dapat lagan ki barandilyaman lamang o kaya maglag ka mo ki plagman o dyan sa pigagihan kan tren, oras kang pag-agi kan tren, tamay oras masana yan bako man yan so maghapon may nag-aagi dyan daiman. Gari 2 beses masana nga ni iagihan ang ano dyan, ang release, pasiring sa naga, aga, tapos hapon. May mga oras na dapat lagan dyan kitawo, bako man so 24 hours lagan mo kitawo. Pwedeng gibuhon yan kan mga sanggunian bayan. Gari obligasyon man yan kang manihamento kang PNR. Damaglag talaga sinda dyan kiplagman. Bako? Additional plagman. Maski dahil na subarandilya, basta may plagman. So mga pigagihan sana, so may mga crossing sana, may mga tinampo kaya dyan na may mga crossing na tiagihan kang release kan tren. Duman. So pwedeng mag-request halimbawa ining barangay, ano yung barangay ito sa Kamalig? Magpasartabi ka mo kay resolusyon dyan sa barangay Taladong. Pasar ka mo kay resolusyon, i-address nyo dyan kay sa PNR na maglagsin na kay para sa safe man kan sa indong mga kababayan, kabarangay nindo. Magtarabang-tabang na dahil dakol pa ki mga barasulan. Taang PNR, pagarog kan, bibayadan na sa nabaga, itabangan na sa natapa no kayan. Dahil mo naman may balik subuhay, kung alimbawa natigbak. Dahil mo man, maski magpasuruay pa ka mo dyan, nailingin nindong tinaagihan minit, tapos ngaya, yaong ka mo dyan nagbabalag-balag. Dahil man pwede sabihin na sinda ng uragon dyan, ta sinda agihan ninda yan. Kundi dapat so isipon so para sa kagabsan. Bago ngayon tabi Sir Bob. Kundi mapurulok-pulok naman yan pag may nangyari na. Wala tong tabako man ngito grabe. Dahil man kinagadaan. Halaton tanasan na may matigbak naman, saka naman kita maaraksyon. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, alas 8:35, may naipit pa kitang commercial. Pagbalik tatabi Sir Bob, tapuson ta na yan na tren na yan. Sa pagbalik ta, huni pasaro pang nangyari man dyan sa UWAS. So, may linupigan tapos gadan na PWD. Tapos, suduan suspect na arestar na kang mga otoridad. Si COP Billion pala ng COP dyan sa UWAS. Sa tuyang idol. Maura gini. Ang saro tabi, Sir Bob na suspect, minor de edad. Sa pagbabalik po yan kang programa. Commercial mo na. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan,
niya gigibun para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 20 minutos na sana bago mag alas 9. Ang oras pong yan atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siyempre, oras niya yan atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bonggao, ang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang syudad din Tabaco. Kasabay taman dyan si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw Albay. Balik na tabi kita, Sir Del Masinas. Yan. Ako mapugrarian sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Huwebes po kita ngunyan, petsa 20 na kang Hunyo taon 2024. Sando tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan.
yaon sa Tabaco City, si Efren Tanda Reyes. Yo. Tope. Nailing mo si Efren Tanda Reyes. Yaon sa Tabaco ngunyan ta igwaki 9 balls tournament. Yo, sa Tabak Festival, bisita ngunyan si Efren Tanda Reyes. Naman daw ako. Malong ko man daw magtumbok. Yo. Sige po, duro-diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kaiba da si Topi pagsundo kay Efren Tanda Reyes. Matindi si P. Yo, sige. Yaon ko niyan dyan sa Tabaco. Sige. Kang nakaaging aldaw mga tugang, igwaki sarong 28 anyos na babae. Ang nakuang gadan. Saga ako masundo kay amiga. Ang maabot saga, ngunyan ang nagabot si Efren Tanda Reyes. Saga ang maabot si Sai. Si Sai. Sumahikol-likol. May nakuha pong pinagtutubodan na minulistya taday ng mga sulot. And nakuha dyan sa may barangay Balogo, Uwas. Yo. Sarong bangkay nin babae. Ngunyan, nag-follow up su Uwas PNP. Yo, nagkaigwa po nin pigaapod na hot pursuit operation. Duman sa mga suspect. So, nadakop kan mga otoridad tabi, Sir Del. So, duwang suspect duman sa aabuso digdi sa sarong 28 anyos. Iyo, ang sarong na-arestar na suspect 14 anyos. Minor de edad. Ang saro 19 anyos na lalaki. Nanahang niyan sa kasong rape with homicide and robbery. Tindi ano? Ni rape, ginadan, hinabasan pa. Ang sabi databi pe, so sabi kan mga suspitsado, turo trip man sa nadaanin da. Iyogon mo yan. Turo trip man sa nadaan. Natripan man sa nadaan itong 28 anyos na PWD. Trip pala nang apod kaya dami. Iyogon mo yan. Trip. Nahiling mo na. Natripan. Kanduang suspect na ini. Iyogon mo ang saro. 14 anyos. Pero dahil nida aram na nahagip pala sinda kang CCTV. May nakuang CCTV. Nahiling suduang suspitsado kaya shoot sinda. Shoot sinda. Importante yun talaga so may mga CCTV na di. Nakuang ki CCTV na hali duman sa pinangyarihan suduang suspect. Yo. Duman sa may parting ginibuhang kang krimen. Sabi ni Del, nakasya bungaya yan. Ano ka pa? Sa Tabaco nga ni Del, kansarong aldaw man, may nadakop man na mga siguro susupply na itong niya na piyesta sa Tabaco. Nabaybas operation kan Tabaco PNP. Sobra sa 600,000 pesos na kantidad. Nin pinagtutubudan na siya bu. Ang nakuha duman sa mga suspect tulo. Saro, babayi. Yugo-yugon mo yan.
19 anyos, tapos 14 anyos ang suspect. Tapos turo trip sa na yan, na riponindo, tapos gagadanon panindo, hinabasan panindo. Yugod mo yan. Diyos miyo na sana. Mabukas na baga bahay ni kuya. Winalat niya sa pamangkin niya haling, malawag sa bahay ni kuya. Mas magayon kung duman sa bahay ni Kagawad. Duman sa na sa bahay ni Kagawad, okay na. Kaya lang, maski nga ni duman sa resort niya, dahil pa ako nagkakaduman, dahil ko nga ni aram kung saan ito. Agol ka yan. Maluya si amiga mo. Malayaw si amiga mo, pe. Yo. Ngunyan, ang sabi ni Police Major Billen na pagkukonsiderar na ining case close. Solved na. Case solved na po ang kasong panlulupig asin panggagadan. Duman po sa biktima dyan po sa UAS. Yugan mo yan. Nakulaon na tabang talagang CCTV. Takong kang inot na day pang mga CCTV, di pa dipisilan. Ngunyan madalion. Nagkaigwa po tulos ning hot pursuit operation. Pakahiling kang CCTV na utos o duwan suspect. Ito. Kasatulos ki hot pursuit operation sa mga otoridad dyan sa UAS PNP. Kay Police Major Ervin Billen. Barkada ta ini. Ito si PM2 ni. Si PM2 niyan may number digdi. Matibay ining police. Matibay ining chief of police. O di case close na. So, panggagadan, panlulupig. Yung ganun PWD na. Sus Maria Josep. Turo trip sa na databi del. Trip sa na. Natripan sa na kaining duwan suspect. O tap ginadan. Linupigan pa. Matindi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dipisilon ka kaya Magda. Day kang panahon, baloon ko daw ngunya na July, mapista sa Matagbak, agdahon ta ka sa house. Sabi ni Tope, nawa ba ko ako pista, pwede ako agdahon. Lalo na pagpista, day man ako nakikipista, pe. Day man ako nakikipista. Agdaw nindo ako sa mga ordinaryong aldaw sana. So, ang kaunon, tuyo, inunon, arog sana kaya. Dahil mga magarbong mga handa ta, maluya ako dyan. Pero kung mga puro piyesta, dahil nanggad ako madyan. Number 1, matawuhon. Takot ako sa tawon dakol. Dakol na tawo, maalingaw huton. Makulugong pa sa taling at kaliwat kanan may mga video okay. Pero kung mga ordinaryong aldaw, ibitaran sa hindo ako, ngayon magpuro parakro kita, magsubong ka dyan kikamuti, isaw-saw ta sa mantika, ay perti yan. Mga puro piyesta din. Dahil akong pag-asa dyan. Sige, daw, dahil ba kong pista? Digdi kita sa tabako, naudlot sa mga pangkonsumo sa pista sa tabako, nagkaigwa po kibay bas operation sa tabako PNP. Tiklo sa tulo. May tulong suspect na natiklo. Sarong 37 anyos para sira. Sarong 45 anyos tapos sarong babae na 40 years old na housewife. Sige, tapagabot ni amiga, pakaraon daw, pakaraon daw kita, aram ko man ang harong mo. Yan. Ay lang, pag day man ako duman. Permi ako wara duman pe. Aram mo na baga. Kaya lang, permi ako wara. Kontak ko na sana ninda ako. Nakuha duman mga tugang sa ginibong bypass operation, ang maabot sa 25 pidaso na heat sealed
transparent plastic sachet na pinagtutubod ang tabi na ito shabu. 101.79 grams. Yugon mo ang tapos may street value na nagkakantidad nin 692,172 pesos. Yugon mo yan. 25 sachet. Nin shabu. Isusupply gari ini sa piyesta sa tabako. Ang nabaybas operation kang otoridad. Tama-tama ngayon mapisa sa tabako, isusupply ta ngayon ni dumantanganing, dahil naman niya magtururog, mag-araga naman niyang buruklat ang mata. Yo. Mahiling mo dyan, so burarat ang mata, aldaw na burarat pa ang mata, pe. Tapos susiging hibot-hibot kan ngimot. Isus Mariusip, yun, amug-amugan. Ilingan nindo dyan, pagburotlog ng mata, abo na magkaraturog pagkabanggi. Sige ang kimot-kimot kan ngimot. Sige ang garibaga sulubot kan manok. Iyo yan. O di na udlot. Paano kayo nisupista sa tabako? Matapista baga sa Domingo, Lunes? Tama? Oh. Maluya kayo na subuhay kan. Maluya subuhay kayo ni kan mga day inabot kan supply. Nta, oto nagkadarakop. Ngunya nahampang po sa pagbayular kang Republic Act 9165 o kaya Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Yogan mo yan. Sarong babayi, duwan lalaki. Yogon mo yan. 25 sachet na yung pinagtutubo na shabu. Ang sarong sachet ngunyang gura, ano? Diyos Maria Joseph. Pamug-amug ko tadi. Kunday na dakop. Dakulon ko ta dyan sa may siwol na burutlog ang mata. No. Dakulong ko ta dyan sa siwol na nagbabaralag-balag pagkabanggi na burotlogo na ang mata. Tayo na nagtutururog. Tapos siging hibot-hibot kan ngimot. Inay. Hay naman sa mga barkada. Nagbabarali ka na naman. Ayan, so nadakop sana yan. Paano suday nadakop? Suday nadakop, tuloy tabi ang ligaya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Sa higdaan nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam sa luba ko, katurugan bako kundi si mong boses iyo pala. Okay, sige tabi mga tugang 4 minutos. Bago tabi mag alas 9 nanin aga. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pungal daw kita ni Nuebes. Pet sa 20 kang Hunyo taon 2024. Sa pangaran po kan sa muyang station manager si Maestro Nila Duon. Sa pangaran man po kan mga katuwang ta sa programa sa MBY Dormitory kay Madam Aylin. Siyempre kay Vice Governor Ate Glendaong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila Kang Malinaw, si Boss Bob dyan sa Capos Bilo Lotto Outlet. Thank you.
Sa pangaran po nindo mga paraantabay niya to, paki-share na lang paki-share kan sa tuyang programa nga ning mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Saga naman kita magiribanan 7 to 9 sa programa Serbisyo asin Riparo. Digdisa na po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Adios amigos! Dumo, arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin Riparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.